Уӕрӕсейы фӕфылдӕр уыдзӕн мызды, стӕй цӕрынӕн ӕппыткъаддӕры фӕрӕзты бӕрц, бюджетон къабазы кусджыты мызд ӕмӕ ӕппӕт социалон фиддонтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта президент Владимир Путин регионтӕн социалон-экономикон ӕххуысы фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг министртӕм, стӕй регионты разамонджытӕм фӕсидт, цӕмӕй ацы фарстайыл бакусой. Владимир Путин фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстайӕн канд экономикон бындур нӕй, фӕлӕ ма стыр социалон нысаниуӕг. Бӕстӕйы президент бабар кодта, цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ йӕ куыст чи фесӕфта, уыдонӕн ӕххуысы мадзӕлтты пайдайыл бакусын. Уже принято решение, вы знаете об этом, с 1 апреля ввести выплаты на детей от 8 до 16 лет включительно, которые растут в семьях с невысокими доходами. Размер выплаты ставит, составит от половины до одного прожиточного минимума на каждого ребенка такого возраста. Сейчас в среднем по стране это от, до 12 300 рублей. Таким образом, у нас выстроится единая система поддержки с момента, когда будущая мама еще только ждет появления ребенка, и вплоть до достижения ребенком 17 лет. Очень многое сейчас зависит от инициативы руководителей субъектов федерации, от их готовности брать на себя ответственность. Сегодня мною подписан указ о дополнительных полномочиях, полномочиях глав регионов. Они смогут принимать гибкие и оперативные решения по поддержке наших граждан, экономики, социальной сферы, исходя из реального положения дел на местах.